Ajaran siapa tau main bola pakai kayu? Lah, Wi, masih kan masih ada virus, Wi. Virus congorna. Congorna? Corona kali ya? Itu gini lu tahu, Wi. Sobat bareng ngerti lu ya. Makanya nonton TV jangan iklan yang tonton. Sama virus pada takut loh. Takut sama yang di atas. Kalau mati ya di tangan Allah. Pada lagu-lagu kentot lo.